бірақ тападым. Әрбір үйдің нұр бейнесін жүрегімді мен сақтадым. Айналайын кластастарым. Әрбір үйдің нұр бейнесін жүрегімді мен сақтадым. Айналайын кластастарым. Екі өрмекші өрнек тоқиды, қыздар болса сабақ оқиды. Мұғалим сабақ сұрап тұрған шығар, қостай сайрап. Айналайын кластастарым. Шашлик десе топырлайтын, сабақ десе оқымайтын. Айналайын кластастарым. Сабақ десе оқымайтын. Айналайын кластастарым. Вечер десе топырлайтын. Сабақ десе оқымайтын. Айналайын кластастарым. Араладым ауыл бақтарым, іздеп жүрдім бірақ таппадым. Әрбір үйдің нұр бейнесін жүрегімді мен сақтадым. Айналайын кластастарым. Әрбір үйдің нұр бейнесін жүрегімді мен сақтадым. Әлім бақыт кілті ұран астындағы бүгінгі соңғырын қоңырау кешемізді құқылау үшін сөз мектеміз директоры Нұржанов Саламат Тұрдыбаевичке. Жұмыз мектепте бүткеріп үлкен өмірге қаден тасламақта. Бүткеріші оқушыларымызға жоғары оқу орынларына кіріп, келешекте ватанымызға садық, түдай инсандыр жетілсеуіне сенім білдіремін. Атап айтқанда 2023-2024 оқу жылында мектебімізді бірқатар жетістіктерге жетілдірді. Пән олимпиадаларында район басқышында мектебіміз оқушылары 9 орында жеңіп алынды. Жылдың ең жақсы шет тілі оқытуы мектеп таңдауында мектебіміз. Құттықтау үшін сөз Мойна район әкімі орынбасары Жамалова Бахтар Оралбаевнаға. Мне бүгін республикамызда дәстүрлі байрам соңғы қоңырау кешесі өткеріліп жатыр. Бүгінгі келуші жастарды жаңа өмірге қойып отырған қадірлерменен құттықтаймын. Олардың алдағы уақытлары өмірдегі қадірлер еш уақытта сүрінбей алға ілгерілей берсін. Тәмесі жоғары оқу орындарына кіріп, өзлерінің қалеген кәсібі бойынша районымыздың, республикамыздың социал-экономикалық рауажлануына өз үлесілерін қосатындай перденсілер болып жетілісуіне тілекілеспен. Рахмет.
Құтықлау үшін сөз мектебіміздің түкерушісі, мектебіміздің мақтаншылары болған оқушымыз. Прощанием со школы, с учителями, с детством. Это одновременно радостное и грустное событие. Начало новой взрослой жизни. Пусть жизнь ваша сейчас долгая, счастливая, полная побед и радости. Этот день не забудется никогда. Отпразднуйте его так, чтобы пусть прощание со школы было светлой, солнечной, согревающей вас всю жизнь. С праздником! Батаймасын жизнезден. Біздің қамар тұлығымызбен екелігімізді көтерген. Бұзықты қатемізді кешірген. Ойымызды әдеппен түзеген. Аяулы қымбатты жарнай апайға мұң алғыз. Тай, тұндай тебісіп. Наша жизнь. Не сразу верится, но уже прошло 40 лет с того момента, как мы стояли на пороге родной школы, в преддверии новых стартов и открытий. Сөйлеріңе тілектесімін. Ал енді 20 жыл бұрын бітірген түлектерінің атынан кішкентай сыйлығымыз бар. Амет
как мы быстро повзрослели. А в записке с галками все летят ко мне из детства. Бәріңізді қонаққа шақырамыз. Жаңа қағаз берілгені бар, берілмегені бар.
қателесіп жатсақ кешіріп қоясыздар. Қуанышымызға ортақ болып бөлісулеріңізді дейміз, шақырамыз барлықтарыңызды. Сол айтайын дегеніміз. Себеп, екінші жағынан өзіңіздің туған жеріңізді, айырымдарыңыз өзіңіздің жасаған жері үйіңізді көріп, біраз кішкентай балалығыңызды еске алып жүрсіздер. Қуанышымызға өте жақсы. 45 жылдық біреуіне көріп, үйін таба алмай жүрмін деп курсқа оқыған дейді. О, курс бар ғой, бая курс тұрыпты, бұл жер жалғыз емес, қай жері Құрмасын жаптостарына жөрі тәрмейді. Құрмасын ортасына жөрі тәрмейді. Атын тұқан болған жаңа күнді қоласын болды. Құрылында бірінші келеді кәсіп беру керек. Рахмет әмес. Әзір уақытта барыңыз құрылыңызда кәсіп беру керек. Рахмет осы жөрі. Мен қашан мұғалім болған менен, мен басқа кәсіп білмеймін мәселе. Рахмет балаларымыз бар, қыздарымыз бар, шай салып атырыпты, істеп атырып, біреу машина айдап атырыпты. Үйіне, шаңырағына, еліне қызмет етіп атып барлығы. Одан барлық уақытта денсаулық, ең керекті бізге денсаулық. Сол денсаулық арқасында бір-бірімізбен көрісіп, еде көрісіп атырмыз. Аллаға шүкір жинай. Сіздер көргеніміз келіп, қай күтті көрінді. 20 жылда кім келеді, кім келеді, кімдер бар, қайсы оқушылар келеді екен. Осы жағдайдан келіп, мына жаққа қанша осы жағдайдан күлінеп шықтыңдар, қарындасып шықты. Қалапан болып шықтыңдар енді. Жаман болып деген ата ана болмайды. Айтады ғой, балам баланың оғады алдына келеді. Көресің дейді, барлығы сол. Бізлерден жаңағы айырылды айтады, баяғы. Басынан оқым ұстай бар ғой әлі. Оқым өтпейді, қай байлап келмейді. Уақыт ең ішінде бір нәрсе айдан келмейді, бұл уақыт. Уақытта тұрмайды. Уақыт. Не денсаулық, Аллаға шүкір енді нетіп алдым. Қолдан кейін несімен, Аллаға несімен, прошлое несімен, қайтып кету ғой. Уақыт кеткен уақыт қайтып алып келмейсің. Соның үшін уақытты дұрыс қолдануымыз керек. Басында қиыншылықсыз, қателеспей тұрған адам болмайды. Бірақ сол қатені түсініп, ізін жаңағы жақсылап кетсе, әлі сол. Екінші қайталаса орта ма? Екінші. Бір қатені қайталаса болмайды. Бір қатені кетті ме, яқшы болды. Кіріс қой, қайт қалған ете берсе, ол ізінен. Жұмақ шығару барын қазір. Не қуанышты мәселе, көрімді отырсыздар. Барын орта келсеңіз, деп қызап барса, қуанышты күндерді барын. Сіздердің ең қуанышты күндеріңізде бөлісу бізде несі дейміз. Бұл аптыма кемегеніп бірден көже көрсетесіз. Сен таптың ба? Сентябрь көжеге шықтым, жоқ екі бандар қанда шығу. Мошне бот, мойда, мошне бот. Я сал. Біздің туған жеріміз су болған, әдем болған, бізге де жақсы ғой. Мақтан жеп, біздің менің мойдам мошне бот. Ұшып барып, міне Аняға барып көрсетесіз, сен бейді. Киломай жүгілі, сен бейді. Әлен балалар міне біздер сені бастар рахмет, сізді шақырдыңдар, бастарын қосып жатсыңдар, себебі сіздерді көрдік, сонда міне Нұрмұқан көрмеген бір жыл болды. Өткен жылы болдық. Көрдіңіз. Бір мәрте көрдім болған. Сонда сіздердің сенімдер үстіне қосып сіздермен деді. Пікір алысып жатырмыз, сөйлесіп жатырмыз. Бізде жұдап қуаншылы. Сіздердің сол дәрежеткерлеріме, қалқатарына қосып өзен жолдар тауып кеткендеріме. Ал енді айтайын деген ұлыма қысқартып қойып көп сөз айтам, барлық көбісі айтып отыр ғой. Сізге денсаулық тілеймін, өмірімді амандық болсын. Кәсіпкерлік қанат жабыңдар және өмірлеріңді рауждай беріңдер. Ақтарды жақсы болсын болсын. Несімен сен қанеке отырып көреміз, амал болсын дейді. Деп сұрақсыз көреміз. Аржаның көрем, несімен сұрақ қанесіз. Аллаға рахмет сіздерге балалар. Байра, орнынан тұрып сөйтіп. Ау, тұрып тұрып, өзің қатып. Мен бақыт беремін, Айра, Жәтігер бұл. Өзімсің? Ау, ұсы Мойнақ районында тұрамын. Ұзборнияң тұрмысқа шықты. Арман. Кесіңізді маған. Табысынан тұрамын. Таразына тұрамын, таразына. Қарады сұрамын өзі. Амашот болды. Амашот салмады. Қатырмайш. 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 Қатырмайш.
Болды, болды. Басымы. Макс. Отыр. Макс Эппен, 1927-те, Суамас Максиле отыр. 2003-те, 2004-те, 2004-те, 2004-те. Мен мамам осы жерде жұмыс істеген. Дайын жақсы ба? 2004-те, 2004 мен бітіретін жылдар осы жерде жұмыс істеген. Дәмегүл деген танысыздар ма? Соң баласым мен. Қазір 20 жыл болды мен бітірген. Аз келіп отырмыз мектепке. Осы болды отыр. Тимур. Мен Сариева Гүлмира Сарсенбаевна. Осы Мойнақта жасаймын. Осы мектепте жұмыс жасаймын. Бес балалар арасында. Тимурхан, Тимур. Мақсет. Мақсеттің ұлы. Алматыда тұрамын маған қазір. Сол жаққа тұрамыз, Аллаға шүкір. Барлықтарын көргенде қуаныштымыз. Мен Айшова Салтанат Қалдыбаевна. Қазіргі күнде Мойнақ районында жасаймын. Райондық кітапханада жұмыс істеймін. Екі ұлдың анасымын. Руфат, Алматыда тұрамын. Қуаныштымын көргенде. Тастаген. Кім боласың? Елдар. Елдар боласың. Наша школа. Тогда еще школа была двухэтажная. Вы еще застали ее. Витамин Мирон, да? Да. Пачками, да. Зайчик, ты прикольный. Понятно, Владимирович, мир заказа нахрен же берет витамин. Эти витамины всем надоели. Да. От нашей школы и до бани прямо рассыпаны были, когда всего 20 лет. Да. Но все мы уже, считай, семейные люди, да. Все обзавелись почти что своим потомством. Теперь сами воспитываете своих малышей. Дай Бог, чтобы они учились и были лучше даже, чем вы. Так что будем надеяться, что придут в школу Ломоносова и будут продолжать, как говорится, эстафету своих родителей. Ну а что сказать о том, сейчас у нас в Мойнаке, в школе Ломоносова, когда мы 50-летие отмечали, это вы должны были помнить еще, 50 лет отмечали, мы разыскивали своих выпускников и выяснили, что у нас выпускники живут от Камчатки и до западных границ. Представьте себе, что по всей России, по всему миру есть наши выпускники. А сейчас, вот, например, завтра приезжает одна выпускница с Германии, Соломоненко Раиса. Сейчас мы не светим. Университет Курбаса, как же автор, да? Но она мне тебе был ты. Хар, как ты раз был, жлаган дай уколамс. Будем идти в Курбас. Сурит давай, будем вахта, я не сказал. Ты не один, базу вахта, а маш спорт, не сказал, бай. Сосидим, шат давай. Ты сейчас сюда же свой телевер, фанштам спать. Я не знаю, как ты будешь, университетте бір айтқан болса, кешірім сұраймын бәріңізді. Басқаша сезім болды, қатты де. Сол класта, осы класта, А класс әбеткеден, біздер бұл класс әбеттен кейін. Сол өзіміздің класымызға келіп отырған екенбіз. Олар бір. Қазір, мына жұрай ойдан төртке дейін.
Қалғанымыз
жазғым келмейді менің достарым. Класс-класларым, сағынышларым, қоштасқым келмейді менің достарым. Я не знаю, что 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 я не знаю,
Ey, adam dostlarım,
Ана болсақ тәрбие